Cov lom zem tag kev li tas. Cov lom zem tag kev li tas. Thaum no lom zem tag kev li lawm. Siab tshaj plaws no no, muab dev khi dais thiab tua aws thiab muab tua noj. Tshaj plaws, no nqaij aub tsis tsis lom zem xwb lawm. Dev tua dev cia muab tau ntxhais aub thiab. Koj tseem kuv kuj ho me, koj lub me nyuj cas? Koj saib kuv lub tsov mas. Tab mas ua yam koj saib Yis Looj lub tuav mas mas. Koj sib zoo khev kom ces rau kuv sib zoo sib zoo. Nyob kis mas tab sis ob pug mas luag tawm kev plig nkaus. Ua li, luag sis ua neeg nyob ntawm no xwb kuv tsis paub. Luag sis, luag sis peb, lawv luag peb ces peb tau tuag pem me tej peb nyob ib tug tej tas. Tuav tes. Cov lam xwm peb hais tau xwb peb tsis hais hais tau tej ko tsaws cawv ho hais hau cawv. Tam no li mas hauv zag cawv hais tias hauv lauj xwm rov qab hauv lauj cub no. Ok, muaj zug. Kuv yuav tev pas peb haus, pas peb haus pas no mas peb nyob nuav kom txhob muaj teev tsau. Su os, kom txhob muaj teev tsau. Tsev laus xwb, kuv tau xwb. Kom txhob muaj teev tsau, teev no. Kom muaj teev tsau tas nyob mas tsis meej, yog teev los muab koj faj. Kuv meej, kom kwv tso, kom kwv tso, kom kwv tso kuv tawm rooj xwb, kuv rov los xwb. Kom kwv sib, koj yam koj tsis tsis kom tes dab kuv. Nyuag soob zeb xwb mas. Nyuag soob zeb xwb mas. Lub koj tsis zoo. Pas no mas koj xeev haus tsis tau li. Ua cas kuv yog kuv tau tshuaj pem nplooj tag tag. Tab sis cov los tsis, cov los tsis txhob muaj tus muab cov lus tus. Tsis paub nyob me. Tab kuv mas me hais los. Tuaj ntxawm, koj tuaj dab kuv kuv txhais tim los tso. Yog dev tuag xwb ho txawm tsis meej thiab no los. Yog tias dev caj mas koj tus qhov me mas tseg mas nim zos peb thiaj tau haus. Dev tuag mas koj tus qhov meej meej. Dev tuag ces qhov meej mas tag mus tag li lawm. Mas haus pas koj mas pas dev tuag mas rov qab. Nej saib os, ib tsam me hauj lam tias yog kuv ib niam thiab no. Ib tsam me hauj lam tias yog kuv ib niam thiab no. Yog ntsej muag, yog txiv no mas. Ntsej muag, ntsej muag dev, cov ntsej muag dev tuag no. Ntshai yuav mus nyaum tau npaum lub li. Ntshai yuav mus nyaum tau npaum lub li. Dev tuag mas tus qhov meej, yog dev caj mas txhob meej. Dev caj na mas tus qhov thawj. Tab sis vim yog dev dai tuag lawm mas tus qhov meej. Yog mas tas mas meej meej li lawm, txhob muaj tus ob lawm. Leej twg yog khib nws hais ces yog ceev lam kuv tij laug no tus. Leej twg xav yuav naj ej, tus hu tus liab liab tim no. Kuv twb hais tias nws tuaj poob plhuav rau lub zos Toob Nteeb no mas tsis ntshai leej twg tab sis ntshai.